Students, I hope you all enjoyed the Diwali vacation very well, and we have completed the first term part nicely and very smoothly. Now we are going to start the second term of the 10th standard. In that we'll start the new topic from algebra, that is probability. We have already completed 3 topics from algebra and 3 topics from geometry. Now this is the 4th chapter from algebra, that is probability. Okay, so today we are going to start with the new topic, probability. So before going to start this topic, first I'll share you something about probability. Probability is nothing but the outcomes of the sample point. What is the sample point? Sample point means if you are tossing any object, like if I am tossing a coin, so there will be two probability and possibility, okay, that head will become or tail will become. ठीक है, हेड भी आ सकता है या टेल भी आ सकता है. तो पॉसिबिलिटी इज नोन टू बी अ प्रोबेबिलिटी. जो भी पॉसिबिलिटी हो सकती है जो हमको पता है बट नॉट श्योर, ठीक है, दैट इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी. सो विल लर्न something more in this chapter. This chapter is very simple and very interesting topic it is. Okay, so you have to learn the some sample points, okay, for this chapter. Using that sample point you can easily solve the questions. Okay, so here probability is a possibility of outcome. Okay, suppose you have already played in your childhood, that is dice. Okay, challa sat, or we can say ludo. Okay, so in that if you observe that dice, so in that dice you can see that there are 6 numbers are there. Okay, it is form of the cuboidal type, it is that object. So in that there are 6 faces on that. So in each face there is a number. Okay, in the first face there is 1 number, in the second face there is 2 number, and 3 number, ऐसा 6 number तक है. So the sample point, the possibility of that dice will be 6. वो dice को एक बार तुम toss करेंगे तो it comes 1 sometimes. अगर फिर से toss करेंगे तो 3 भी आ सकता. Again if you toss and if you if you throw that dice, you will get any number, but it will give you 1 to 6. 1 से 6 के बीच में नंबर मिलेगा. 7 आएगा कि उसके अंदर? You will not get 7 number. You will not get 8 number. Why? Because in that dice only 6 numbers are there. Okay, so the possibility numbers and the possibility points will be 1, 2, 3, 4, 5, 6. That is called sample space of a die. Similarly, if you toss 2 coins simultaneously, okay, 2 coins if I'll toss 2 coins simultaneously, so what will you observe? Listen carefully. What will you observe? So you will observe, if you toss 2 coins simultaneously, either 2 coins will come head, दोनों coin पे head आ सकता, 2 coins will come tail, दोनों coin पे tail आ सकता. Okay, first coin पे head, second coin पे tail आ सकता. Okay, head tail, और first coin पे tail, second coin पे head आ सकता. तो कितनी पॉसिबिलिटी हो गई? तो अगर तुम देखे जाएंगे तो टोटल कितनी पॉसिबिलिटी होंगी इसमें? 4 पॉसिबिलिटी हो सकती. ठीक है, कितनी पॉसिबिलिटी हो सकती? 4. कैसे? 2 टाइम्स हेड आ सकता, 2 टाइम्स टेल, फिर हेड टेल, फिर टेल हेड, ऐसे 4 पॉसिबिलिटी हो सकती. ओके, फिर इसी तरह से हर चीज़ के लिए अलग अलग सैम्पल पॉइंट है. सो लेट स्टडी अबाउट दिस. सो उसी के मैंने फॉर्मूले लिखा के दिया फर्स्ट. ओके, so first we'll understand the formula, sample point, sample space, then we'll go through the example. So I hope you understood this part. Okay, so probability is nothing but the possibility of the outcomes. ठीक है, तो अभी सबसे पहले हम लोग देखेंगे, मैंने इधर लिखा के दिया ऑलरेडी, तुम देख सकते हैं, sample space. What I have written here, so you can see here it is written sample space. So what is the sample space? First we'll understand. The sample space is the set of all possible outcomes of a random experiment is called the sample space and it is denoted by S. तो जो भी रैंडमली आउटकम्स है, रैंडमली मतलब बोले तो कुछ भी आ सकता, हमको पता ना. अभी मैं सपोज मेरे पास कॉइन्स है, क्या मैं बोल सकता कि कॉइन टॉस क्या हेड ही आएगा? तो पॉसिबिलिटी हेड भी है, टेल भी है. सो आई एम नॉट श्योर दैट हेड ऑलवेज कम. ओके, सो इसलिए इधर लिखा है द सेट ऑफ ऑल पॉसिबल आउटकम्स ऑफ अ रैंडम एक्सपेरिमेंट. रैंडम मतलब कोई भी एक्सपेरिमेंट आ सकता है, रैंडम एक्सपेरिमेंट इज कॉल्ड द सैंपल स्पेस एंड इट इज डिनोटेड बाय एस. तो सैंपल स्पेस का मतलब होता है द सेट ऑफ ऑल पॉसिबल आउटकम्स, रैंडम एक्सपेरिमेंट इज कॉल्ड सैंपल स्पेस, और सैंपल स्पेस को डिनोट किया जाता है एस से. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस डेफिनेशन, सैंपल स्पेस. नाउ विल प्रोसीड विद द नेक्स्ट. फर्स्ट, इफ अ कॉइन इज टॉस,
अभी मैंने एक कॉइन टॉस किया, ठीक है. सो व्हाट इज द सैंपल स्पेस? हेड एंड टेल. सो नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट कितने हो गए? 2, बिकॉज एच एंड टी देयर आर 2 पॉइंट्स. सो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस इज 2, ठीक है. सेकेंड, if 2 coins are tossed simultaneously, so what will be the sample space? HH, HT, TH, TT. ये जो फर्स्ट नंबर पे नंबर लिखा हूँ मैंने एच एच टी टी, दैट इज द फर्स्ट कॉइन. जो सेकंड पोजीशन पे जो मैंने वैल्यूज लिखा हो, दैट इज द सेकंड कॉइन. तो एच एच मतलब फर्स्ट कॉइन पे एच, सेकंड कॉइन पे एच. एच टी मीन्स फर्स्ट कॉइन पे एच, सेकंड कॉइन पे टी. टी एच मीन्स फर्स्ट कॉइन टी, सेकंड कॉइन एच. टी टी मीन्स फर्स्ट कॉइन पे भी टी आएगा, सेकंड कॉइन पे भी टी आएगा. एच मीन्स हेड, टी स्टैंड फॉर टेल. एच स्टैंड फॉर हेड, टी स्टैंड फॉर टेल. द हेड और टेल. तो कितनी पॉसिबिलिटी हो गई? 4. तो नंबर ऑफ सैंपल पॉइंट इज 4. इफ अ वन डाई इज ड्रॉन, अगर एक डाई ड्रॉ करो मैंने, so what is the sample space? 1 2 3 4 5 6. So what is the sample point? N of s is 6. So these are the sample space of this experiments. ये सब एक्सपेरिमेंट है. एक कॉइन टॉस करिए, एक्सपेरिमेंट किया मैंने, ठीक है. 2 कॉइन टॉस किया, दैट इज द एक्सपेरिमेंट. 1 डाई इज थ्रोन, दैट इज द एक्सपेरिमेंट. दैट इज एन एक्सपेरिमेंट. अब विल गो टू द नेक्स्ट हियर. सो यू कैन सी हियर आई हैव रिटन इधर अनदर, दैट इज इफ 2 डाइज आर ड्रॉन. अभी 2 डाइज को ड्रॉ की, तो क्या बनेगा सैंपल पॉइंट? तो तुम्हारा सैंपल स्पेस बनेगा 1,1 1,2. फिर मैंने डॉट डॉट दिया, क्यों? क्योंकि इधर 1,3 1,4 1,5 1,6 ऐसे पूरे नंबर है. सो आई हैव रिटन डॉटेड लाइन्स. सो यू कैन राइट फुल फॉर्म. टोटल you can write 1,1 1,2 1,3 1,4 1,5 1,6. then 2,1 2,2 2,3 2,4 2,5 2,6. so if you go like this, finally you will get 6,1 6,2 and last value is 6,6. तो जब भी दो डाइस हम थ्रो करेंगे तो इतने सैंपल पॉइंट हो सकते हैं, ठीक है. तो टोटल कितने पॉइंट हो गए? 36 पॉइंट्स. कितने पॉइंट होंगे? सैंपल पॉइंट इज 36. तो ये भी तुमको फॉर्मेट याद रखना पड़ेगा. इसके ऊपर एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, 4 मार्क्स के एग्जाम्पल आते हैं इसके ऊपर, ये सैंपल स्पेस पे. सो दैट इज द सैंपल स्पेस ऑफ 2 डाइस. ओके. तो इफ 2 डाइज आर ड्रॉन, ठीक है, ठीक है, देन द सैंपल स्पेस आर 1,1 to 6,6. सो देयर विल बी अ 36 पॉसिबिलिटी. ओके. नेक्स्ट, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती. नेक्स्ट, इफ 3 कॉइन्स आर टॉस, अगर मैं 3 कॉइन टॉस किया तो कितनी पॉसिबिलिटी हो सकती? इफ ऑल, एक फर्स्ट केस में ऑल 3 हेड हो सकता, फिर 2 हेड्स 1 टेल, फिर टेल सेकेंड कॉइन. Good morning students. As we have already seen the introduction of the probability and we have seen the sample space and the formulas of sample space. So let us revise about that. So we have seen the experiment and the sample space. So first we know what is meant by experiment. So experiment is nothing but if I toss any coin, that is an experiment, and if I toss any dice, that is also another experiment. When I do any experiment and what outcomes will come, that is called probability and sample space. So here suppose I'll toss a 1 coin and I have a 2 possibility to come, that is head, either head or tail. So this head and tail are called outcomes and tossing a coin is called experiment. So these two you have to be clear. What are the experiment and what are the sample space. So experiment is nothing but what action we are doing and possibility is nothing but what outcomes will come. Okay. So as we have already seen, for 1 coin what are the sample space, for 2 coins, for 3 coins, for 1 dice, for 2 dice. So related to that, so we'll go through the exercise, that is a practice set 5.1. in that there is a 2 questions are there. We have to just simplify 2 questions and we have to write the sample space. So as I have seen, we have seen that the sample space is nothing but the outcomes. So the first question is given that how many possibilities are there in each of the following. Okay. So first question is that Vanita knows the following sites in Maharashtra. तो वनीता ने जो भी महाराष्ट्र में साइट्स है उसका विजिट करी और वो साइट्स को जानती है, तो वो साइट्स के नेम्स लिखे हुए क्वेश्चन में एंड वी हैव टू जस्ट कलेक्ट एंड राइट इन द वन सेट and that set is known to be a sample space. So first question is very simple. The questions are already given. That question is the answer. We have to just write all the sites in a one bracket. Okay. So Vanita knows the following sites in Maharashtra. तो ये क्वेश्चन को अगर तुम रीड करेंगे तो ये क्वेश्चन में दिया है कि वनीता ने जो जो साइट्स जानती है वो साइट्स के नेम्स दिए हुए. That names we have to write in the bracket.
So how I have written the answer? So S is nothing but sample space is equal to, then put the bracket, then write the all names. That names are these names already given in your textbook. Ajanta, Mahabaleshwar, Lonar, Tadoba, Amboli, Raigad, Matheran and Andaman. Okay. So these are the places where the Vanita knows the sites in the Maharashtra. So these are the sample space. Okay. So this completes the question number 1. What I did here, the question is given that Vanita knows the following sites in Maharashtra and the places are written in the form of question. We have to just write all these sites in one set, and that set is known to be a capital S, and S is nothing but the sample space. Okay, so this completes the question number 1. Now we'll come to the question number 2, that is any days of a week is to be selected randomly. अभी वीक में कितने दिन होते हैं वो हमें सेलेक्ट करना है. तो एक वीक में जितने भी दिन होते हैं वो उसके सैंपल स्पेस हो गए. वो दिन में से कोई भी एक मैंने सेलेक्ट किया, बट कौन सा डे सेलेक्ट किया दैट आई डोंट नो. That may be randomly. It may be Monday, Tuesday, Wednesday, up to Saturday, Sunday. Maybe it may be. So what are the sample space will be here? So sample space will be S equal to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. We have to write all days in a bracket. And that bracket and that set is known to be a sample space. So sample space for a days in a week. For a days in a week. तो एक वीक में जितने भी डेज होते हैं उसके सैंपल स्पेस हो गए. तो ये डेज में से कोई एक डेज में लूंगा, दैट इज द प्रोबेबिलिटी, दैट इज द आउटकम्स. ठीक है. सो सैंपल स्पेस इज मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे. सो दिस इज द आंसर फॉर द क्वेश्चन नंबर 2 एंड दिस इज द आंसर फॉर द क्वेश्चन नंबर 1. सो दिस कंप्लीट योर प्रैक्टिस सेट 5.1. So practice set 5.1 is very simple. Okay, they have given the question, we have to just write the sample space. Okay, in the first question they have given the places in Maharashtra, we have put it in the bracket and that bracket is known to be a sample space. In the other question it is given that any days of a week is to be selected randomly. So here the days of a week is selected randomly, so we have to write the days in a week. How many days are there in a week? So there are 6 days, so write those days. So in the sample space, I have written Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. So these are the sample space. So I hope you understood this practice set 5.1. Now we'll come to the practice set 5.2 here. So for the practice set 5.2, the question number 1 is given that one coin and one die are thrown simultaneously. On my first hand there is a coin, suppose, and other hand I have a dice, suppose. So in one hand one coin is there, in one hand, other hand one dice is there. Okay, suppose I toss both objects simultaneously. So what I observe, so what are the sample space will become. Okay, but in coin there are two possibility only. One head will come, either tail will come. In dice there will be a 6 possibility. Okay, 1 will come, 2 will come, but because in a dice there are 6 numbers are there. So if I toss both the object and both the coin and dice are simultaneously, so what I will observe, so we'll get the sample space like this. You can see here in head H1, head N1, then head 2, head 3, means head आएगा, dice में का कोई first number आएगा, then head dice में का second number, then head डाइस में का थर्ड नंबर. मतलब हेड इसके पूरे 6 नंबर के साथ हम लोग कंबाइन करेंगे. मींस इन वन कॉइन देयर इज अ हेड, देन वन हेड विल कम विद वन डाइस, डाइस के ऊपर का अपर फेस का 1 नंबर, देन वन हेड विल कम टू द डाइस ऑफ द सेकंड नंबर. इसमें का हेड 3 नंबर के साथ भी आ सकता है, हेड 4 6 ऐसा 6 तक क्या आ सकता है. देन टेल 1, टेल 2, टेल 3. सो विल राइट H1, H2, H3, H4, H5, H6, T1, T2, T3, T4, T5 and finally last part we will write here T6. So how many possibilities are there here? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, so there are 12 points are there. So these are the sample space and n of it is nothing but the sample point. So there are 12 sample points. So this is the answer. How it comes? Because here we are tossing both simultaneously. Suppose instead of one die, only one coin is given, one coin are thrown simultaneously.
So sorry, one coin is tossed only, not simultaneously. So what will be the sample space? H and T only, head and tail. ओके, बट इधर क्या दिया है, एक कॉइन एक डाइस के साथ है, तो एक कॉइन में हेड या टेल आ सकता, और डाइस में एक से लेके 6 तक की पॉसिबिलिटी है। एक बार मैं डाइस टॉस किया तो 1 आ सकता, सेकंड टाइम मैंने डाइस टॉस किया 2 नंबर आ सकता, थर्ड टाइम टॉस किया 3 आ सकता, ऐसे 1 से लेके 6 तक कोई भी नंबर आ सकते, रिपीटिंग को छोड़ दो, 1 2 बार भी कर सकता, 2 3 टाइम्स भी आ सकता, बट पॉसिबिलिटी कितने नंबर्स की, 1 to 6 की। सो हेड को पूरे 6 नंबर के साथ मैंने लिया, H1 H2 H3 H4 H5 H6, देन टेल को पूरे 6 नंबर के साथ लिया, T1 T2 T3 T4 T5 and T6. So total how many possibilities here? 12. So this is the sample space and this is the sample point. So in the question number 1 for the practice set 5.2, it is given that, okay, write the sample space and write the sample point. So for first question, this is the answer. Okay, so I hope you understood this example. Now we'll come to the second. 2-digit numbers are formed using digits 2, 3 and 5 without repeating a number. मेरे पास 3 numbers given है, 2, 3 और 5, ये 3 numbers are given. अब ये 3 numbers को मेरे को form करना है 2-digit number. Okay, using 2-digit number. तो कैसा form करूँगा? Suppose तो इधर 2 है, 3 है, 5 है, without repeating. Means we don't write 22, 33 and 45. 22 repeating नहीं करना है, 33 repeat नहीं करना है, 55 repeat नहीं करना है. So how will we write here? 2, 3 that is 23, 2, 5 25, तो पहला 23 आ सकता, then 25 आ सकता, okay, then 3, 2 that is 32, okay, then 3, 5 that is 35, then 5, 2 that is 52, and finally 5, 3 that is 53. Okay, so like this the number will be come out. Okay, there are 3 numbers are there, 2, 3, 5. What question states that write 2-digit numbers are formed using digits 2, 3, 5 without repeating a number. मतलब क्वेश्चन बता रहा है कि आपको 2 डिजिट का नंबर बनाना है यूजिंग 2, 3 एंड 5, ये 3 नंबर का यूज करके विदाउट रिपीटिंग अ नंबर. तो मैंने क्या किया, 2, 3, 5 था, तो मैंने क्या करा, पहले 2 को 3 के साथ लिया तो 23 बन गया, फिर 2 को 5 के साथ लिया तो 25 बन गया, फिर 3 को 2 के साथ लिया तो 32 बन गया, फिर 3 को 5 के साथ लिया तो 35 बन गया, फिर 5 को 2 के साथ लिया तो 52, देन 5 को 3 के साथ लिया तो 53. दिस पॉसिबिलिटी विल कम आउट. ठीक है, 22, 33, 55 नहीं लेना है, बिकॉज इट इज ऑलरेडी स्टेटेड दैट विदाउट रिपीटिंग, मतलब रिपीट नहीं करना है. सो व्हाट विल बी द सैंपल स्पेस फॉर दिस क्वेश्चन? द सैंपल स्पेस विल बी S equal to 23, 25, 32, 30, 35, 52, 53. So how many numbers are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is the sample space and n of s equal to 6. This is the sample point. So this is the sample space and this is the sample point. Okay, this I have shown for your understanding. Okay, no need to write this. Your solution will be start here. Okay, this no need to write this one, this thing. Okay, this thing I have just shown you for your understanding. Okay, you have to better understand for checking this. Okay, so we have completed these 2 questions from practice set 5.2. There are 3-4 questions are there in practice set 5.2. So we have completed 1 question. Okay, so these 2 questions are very simple. So I hope you understood both the practice set, and the rest of the question will solve for the next lecture. So thank you so much.